Egameni likaJesu. Haleluya. Sitawufunda incwadi yaMalaki chapter 2 egameni likaJesu. Haleluya. Praise God. Noma ngabe ngisiphi isimo lobhekene naso. Oh, yes, Lord. Ikhona lenkosi engatimuli. Hallelujah. Lengumvulo wendlela la ingekho khona. Lenkosi engatimuli. Oh, yes. Egameni likaJesu. Levula lihlane lendlela. Amen. Haleluya. Praise God. Ikhona lenkosi yenkatimulo egameni likaJesu. Hallelujah. Levula iminyango leyavalwa. Oh, yes. Egameni likaJesu. Ikhona lenkosi yenkatimulo lethulisa tivunguvungu. Oh, yes. Egameni likaJesu. Hallelujah. Haleluya. Praise God. Haleluya. Wethembekile ngetikhathi tonke. Amen. Haleluya. Angeke aze akushiye. Yeah. Uyabona ukuthi akushiye yini? Ukuthi you are ignorant. Hallelujah. Ngicela ukuba bese uvule uvulela uNkulunkulu. Amen. Elungiselele empilweni yakho nasemndenini wakho nakubo konke lokuthinta ngetandla. Noma kunemabhizinisi egameni likaJesu vulekela uNkulunkulu Oh, yes. egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Futhi ungaphelelwa ngemandla, ungalahlekelwa futhi nalithemba. Yeah. Lo Nkulunkulu lesikhona kuyaphila Hallelujah. egameni likaJesu. Praise God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise Jesus. Kuyenteka ngalesinye isikhathi wente tintfo bangente bakubonga. Usuphelelwa lithemba. Amen. Emazulu ashaya Yeah. Lo kuthi nje ufikile la. Enteka kuba ngakubonga. Jesus. Manje amazulu enta njani ashaya Amen. egameni likaJesu. God. So khululeke egameni likaJesu. Nkosi yenkatimuli ikhona Hallelujah. egameni likaJesu. Noma ngisita ngako noma umoya wembusi Yeah. ukuvukela Oh, yes. ngayishinza wena Amen. egameni likaJesu. Futhi ngisize Nkosi. Ngingasuka Thank you Jesus. Umhlabeleli uhlabela le ngoma nje egameni likaJesu. Ulangatelela uNkulunkulu. Ulangatelela tintfo tangasehla. Sekwentekile konke emhlabeni lesiphila kuwo. Shengathi singalangatelela uNkulunkulu ngetikhathi tonke egameni likaJesu. Ulangatelela uNkulunkulu ngetikhathi tonke. Uthi sita mine Nkosi kuthi ngingakudzabukisi wena lo ngumdvudvuti wami ekuhambeni kwami. Sengathi nathi singashaya loyo mthandazo egameni likaJesu sisasho ukuthi uNkulunkulu mayeziholile kwaze kwaba la egameni likaJesu singalibali egameni likaJesu kushaya lo mthandazo kuthi sisike Nkosi noma sewusiholile kwaze kwaba la singakudzabukisi ekuhambeni kwendlela. Haleluya. Ngoba egameni likaJesu sisahamba endleleni. Egameni likaJesu timo tiyasengama. Bese sesiyamdzabukisa Moya Ongcwele. Sesiyaqala siyakhonona endleleni. Moya Ongcwele uyadzabuka. Bese sesiyaqala egameni likaJesu siyasola. Kuthi ungathi uNkulunkulu sowujile. Moya Ongcwele uyadzabuka. Akasisike uNkulunkulu egameni likaJesu. Singamdzabukisi lo mdvudvuti wethu. Hallelujah. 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 Sitawuvula incwadi yaMalaki 2. Jesus. Egameni likaJesu. Verse 1 to 2. Bese siya kuLuka 17. Egameni likaJesu sitawungena ku-11 to 19 egameni likaJesu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Malaki 2 verse 1 to 2. Malaki 2 verse number 1. Sihloko sithi Simakadze uthethisa abapriest. Oh Jesu. Yathetha uNkulunkulu. Hallelujah. Manje ke lo myalo ucondzene nani nebapriest? Amen. Naningalaleli futhi naningaqiniseki nengenhliziyo yenu kuthi nihloniphe ibito lami. Ngitanithumelela isiqalekiso netibusiso tenu ngitiqalekise. Hallelujah. Thubeka Nkosi. Yebo vele sengitiqalekisile ngobe aningaqiniseki etinhlitiyweni yenu kutsi ningihloniphe. Kusho Simakadze longuSomandla. Hallelujah. Hallelujah. Livi lakho leli nkulunkulu labe ngendlela yakho nkulunkulu hambe bukwami Nkosi. Take lead, oh God, in Jesus' name, amen. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. uNkulunkulu ufuna ukuthi silibandla laNkulunkulu simhloniphe. Uma singamhloniphi uNkulunkulu sifana nebantu labaqalekisiwe, sifana nebantu letibusiso tethu tiqalekisiwe. Ngalamanye amagama lenkonzo lesiyentako namuhla yekubonga ivela kuye uNkulunkulu. Sifike lapha khona namuhla egameni likaJesu sitowubonanisha yena uNkulunkulu egameni likaJesu ukuthi usiholile kwaze kwaba la. Haleluya. Ithini kini namhla mina egameni likaJesu? Uthi uNkulunkulu uyadzinga kuhlonishwa, uthi uNkulunkulu uyadzinga ku-honorishwa egameni likaJesu. Usilethele lo myalo ke namhla emini, uthi bandla laNkulunkulu ngi-honorisheni, bandla laNkulunkulu ngihlonipheni kuze tibusiso tenu tingabi kuletiqalekisiwe but tibe kuletibusisekile. Haleluya, haleluya. Kuletikhatsi tamanje egameni likaJesu uNkulunkulu asisamhloniphi. Kuletikhatsi tamanje egameni likaJesu uNkulunkulu asisambongi egameni likaJesu. Ngalamanye amagama uthini ithi uNkulunkulu? Uthi silibandla laNkulunkulu asifunze kubonga uNkulunkulu etintweni tonke. Haleluya. Kuze sitoba lababusisekile ngalokuphelele singaphile ticalekisweni. But uthi nasingalaleli la khona ke sesibukela icalekiso. Kodwa masilalela egameni likaJesu simhlonipha uNkulunkulu. Egameni likaJesu siyawuba ngababusisiwe. Haleluya. Haleluya. Ngiyacela egameni likaJesu mntaka baba ukuthi egameni likaJesu asesihloniphe uNkulunkulu entweni tonke. Haleluya. Sitoba ngalababusisekile. Nangabe bowusengakaqali ngicela saluqala. Ngoba leli vesi liyasho ukuthi bese ungaphasi esiqalekiso uma ngabe wena ungeke umhloniphe uNkulunkulu. uNkulunkulu uhlonishwa ngetindlela letiningi, ngetindlela tekubonga. Njengoba thina nawe namhla sifikile, sitewuthi ludumo lungelwakhe, emandla nebukhosi nenkatimulile yakhe. Egameni likaJesu bese uyehla yena. So uvule amafasitela lizulu, so uyathulula tibusiso egameni likaJesu ngoba thina nawe simu-honorishile egameni likaJesu. Hallelujah. Sithuthuko lumo lwakho kanyeka sinikeza udumo. Thank you, Jesus. Kutsi noma umbusi uvukela wena egameni likaJesu, wena uphakamisele idumo kuye, uhloniphe uNkulunkulu lovumele isimo kutsi sende kuwe ngoba siyenza egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Luka 17 asesive makedlamini kutsi uthini uNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Luke 17 verse number 11. Sihloko sithi Jesu uphilisa imalephelo lashumi. Endleleni Jesu asaya eJerusalema wedlula emkhatsini weSamariya neGalile. Asangena emtini wahlangabetwa ngemadvodza labelishumi laphethwe bulephelo ema bucadlwana. Amemeta atsi, Nkosi Jesu sihawukele. Haleluya. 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 Uyakhuluma uNkulunkulu uyasibekisela nganamala amadvodza lalishumi egameni likaJesu. Lahlangabeta Jesu. Haleluya. Asangena nje emtini egameni likaJesu. Haleluya. Abephethwe bulephelo. Haleluya. Haleluya. Ema bucadlwana naye asayamemeta athi Nkosi Jesu sihawukele egameni likaJesu. Kunebazalwane egameni likaJesu namhla emini labamemetako bathi Nkosi Jesu sihawukele. Kunebazalwane labamemeta usaqala unyaka egameni likaJesu bagijima bahlangabeta Jesu bathi Nkosi sihawukele kulokhu lephelu lesibusiphethe egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Verse 14 bale Dlamini. Wathi nakawabona Jesu wathi, hambani nitibonakalise kubapristi. Hallelujah. Hallelujah. Wathi nakawabona Jesu akazange athalalise egameni likaJesu. Wathi hambani nitibonakalise kubapristi egameni likaJesu. Hallelujah. Lokusho ukuthi asahamba egameni likaJesu akhona uNkulunkulu egameni likaJesu abebukela kuphiliswa asahamba egameni likaJesu kulephero babudzilika asahamba egameni likaJesu ngenteka kubukhona kulendzawo egameni likaJesu nakusuka unyaka egameni likaJesu bowumemeta Jesu uthi ndvodzana kaDavide ngihawukele egameni likaJesu wakhuluma Jesu nempilo yakho egameni likaJesu wathi hamba utibonakalise kubapristi hamba uyawuhlanganyela nalabanye hamba uyewukungikhona ngoba ngifanele ukukholwa wase uyathebesela kanti kusengakapheleliswa kuphiliswa kwakho. Haleluya. Baningi bantu bahleti phasi egameni likaJesu bazulwa sengakaphelelisi naku lokuhleliwe ngempilo yabo. Haleluya. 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 Chubeka Nkosi. Nangempela athi asahamba ulephelo bawohlola. Haleluya. Kuthiwa asahamba hamba bulephelo bahohloka usenyuka lentsaba utewukhonta Nkulunkulu lophilako kunetintfo letihohlokako empilweni yakho noma ngabe bulephelo baluphi luhlobo but kunetintfo letihohlokako egameni likaJesu uthi Jesu basahamba egameni likaJesu bulephelo babuhohloka Nami namhla nginokukhuthaza ukuthi ungayekeli kuhlanganyela ngoba usahlanganyela kunebulephero lobuhohlokako. Haleluya, haleluya. Usefikile endlini yakhe yokukhona umphakamisa Kristu ukhala ibhedi kenja kunebulephero lobuhohlokako usayikhona inkosi usambonga usamdumisa kunetintfo letihohlokako letingadzingeki empilweni yakho haleluya haleluya ngani isikhathi uqhubeka uthi nkosi ngiyakubonga egameni likajesu ngetinsuku tami tekuphila kunebulephelo lobuhohlokako I-thanksgiving yekubonga yekuhonarisha uNkulunkulu. Egameni likaJesu. Uthi lento ngiyayicela ngoba naningangihloniphi kutawufana nethi tibusiso tenu ngiletiqalekisile, kodwa naningihlonipha letibusiso tenu egameni likaJesu angeke tibe ngiletiqalekisile. Haleluya. Lokusho ukuthi ngalamanye amagama uNkulunkulu uthi ngakuhlonishwa silibandla laNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Nange amadoda lalishumi sibhekiselwa ngawo egameni likaJesu ukuthi aqale amemeda egameni likaJesu, impendulo yatholakala. Ngenteka kube nawe bowumemeda, impendulo yatholakala egameni likaJesu. Asesibe ukuthi ekugcineni kwentekani. Lenye yathi kuba ibone ukuthi seyiphilile yakwenzeka idumisa uNkulunkulu ngelizwi lelikhulu. Haleluya. Lena leyabona ukuthi seyiphilile iyabuyela emuva uNkulunkulu egameni likaJesu, idumisa uNkulunkulu, ibonga uNkulunkulu egameni likaJesu ukuthi seyiphilile. Esikhathini lesiningi sine siyayikhonta inkosi, simemede nasinekunephilo nakusuka umnyaka kuthi kungalunga konke egameni likaJesu, bese siyakhohlwa kubuyela emuva kuthi Nkosi siyabonga. Njengoba nje egameni likaJesu sihlangene namuhla senta yona le nkonzo kuthi uNkulunkulu ufuna kubongwa nekuhlonishwa. Asitendeni ngoba sicabangile, but ushinto yena wathi mina ngiyinkosi yokuthi ningikhonte, ludumo lonke luyekini. Haleluya, haleluya, haleluya. Yefika yatilahla phansi etinyaweni taJesu ibonga. Yefike lahla phansi enyaweni taJesu imbonga. Njengoba nawe namhla ufikile wena le nkonzo lenziwa uNkulunkulu kumzalwane ngamunye nangamunye yekubonga egameni likaJesu, kuthi noma ngabe kumeni phambi kwakho kepha washiya konke wathi ngikhetha kuyawubonga uNkulunkulu longithethe down ngingenalutho, kepha nanamhla solo ngiyaphila, wangibeka high egameni likaJesu. OkunguNkulunkulu losusa umuntu from one level amyise to another level. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uyahlabelela nomhlabelelo ngoba kunento layibona kuNkulunkulu egameni likaJesu, athi ngisize Nkosi ngingasuki endzaweni yami yokulinda egameni likaJesu. I-praise team ingakuhlabelela ithi ngiside Nkosi ngingesuki egameni likaJesu, noma imimoya ivuza but ngingesuki, ngihlale ngidumisa wena. Haleluya. Ngisize Nkosi ngingasuki endaweni yami yokulinda, nalapho imimoya ivuza. Ngisize, ngisize Nkosi ngingasuki endaweni yami yokulinda, nalapho imimoya ivuza. Kuthiwa leliyabona ukuthi seyiphilile egameni likaJesu yabuyela emuva uNkulunkulu yayawubonga. Njengoba nawe ufikile namhla uyawubonga uthi Nkosi ngiyabonga egameni likaJesu, ngicela uphinde ungiside uphele umnyaka sawuqala lomunye ingasuki endzaweni yami yokulinda noma imimoya ivukuza. Hallelujah. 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 Yefika yatilahla phansi etinyaweni taJesu ibonga. Yona-ke beyingumSamariya. Jesu wathi, "Benginesilo yini lishumi ekuphilisweni kwenu?" Hallelujah. Yona yayihlukile. IngumSamariya. Sesizawukhuluma ngumSamariya. Lo wagijima wayohlala enyaweni taJesu watilahla egameni likaJesu ayowubonga egameni likaJesu, njengoba thina nawe nanamuhla sitotilahla phambi kwakhe sitowubonga ukuthi. Uphile kwaze kwaba la. Amen. Uthi ke Jesu kulo 17 benginesilo yini lishumi ekuphilisweni kwenu. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu egameni likaJesu? Uyadzinga kubonaniswa ngowonke umuntu egameni likaJesu. Haleluya. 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 Uthi baphi labayimfihla egameni likaJesu? Haleluya. uNkulunkulu uyadzinga kubonaniswa egameni likaJesu. Lokuthi usiphile impilo lecicimako. Kumele sibuyele kuye siyobonga egameni likaJesu. Haleluya. Akatholakalanga namunye yini lowabuyela emuva wetha kutokubonga kuNkulunkulu ngaphandle kwalomqhamuki. Haleluya. Umqhamuki wasukuma wayobonga uNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Kodwa labantu bebanhlungu kwathi lo 9 wadede ngentela ubukhona la ngekhathi egameni likaJesu. uNkulunkulu umthethe down wambeka high waphila impilo yacitima egameni likaJesu waba khona ekhathi enkozweni kepha wabakhona ukubonga egameni likaJesu uyalahleka umuntu wasenkozweni noma saphilisiwe egameni likaJesu noma sakulokhululekile egameni likaJesu uyalahleka umuntu enkozweni. Haleluya. Uthi Jesu ufuna simbonalishe sonke. Sonke sifuneka siphilile emehlweni kaNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Wase uthi kuYesu uma uhambe ukholwa kwakho kukusindisile. Haleluya. Wase uthi sukuma uhambe Kukholwa kwakho kukusindisile. Haleluya. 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 Ngoba uNkulunkulu nakagcwalisa ngelukholo lwakho egameni likaJesu ukugcwalisa ngalesikhathi umbonga angeke ukhone kukhule kukholweni uma usengakakwati ukuthi thank you oh God uvuka ekuseni angeke ukhone kukhula ekwatini uNkulunkulu usengakakwati ukuthi Nkosi ngiyabonga egameni likaJesu naye ngendoda lengumqhamuki wagcwaliswa kukholwa kwakhe egameni likaJesu ngoba yayingadi leligama lekuthi Nkosi kumele kubonge simo sivuma simo singavumi but kubonge haleluya haleluya senda inkonzo yekubonga uNkulunkulu egameni likaJesu. Na ungayinaka le ndzaba egameni likaJesu, kubonga uNkulunkulu kukuvulela iminyango lebeyikhiyiwe. Haleluya. Kuthiwa le ndoda kusho ukuthi bese ihleli phasi le egameni likaJesu. Nasiyihleli phansi yathola i-authority from God. Yathi sukuma ungabe usahlala egameni likaJesu. Ngenteka kube egameni likaJesu kunetinto longakatibongi uNkulunkulu. Titawusukuma kanjani letintfo takho ungakabongi? Le bhizinisi itawusukuma njani ibe ungakabongi uNkulunkulu? Kuthiwa le ndvodza yagijima yalala phasi enyaweni taJesu yasiyamdumisa lo mdzala wetinsuku wase uyasukuma. Haleluya. Haleluya. Yawusukuma kanjani? Nakulofisa wempilweni yakho usengakakwati ukuthi Nkosi ngiyabonga. Haleluya. Haleluya. Lana siyafundza ukuthi ekubongeni uNkulunkulu nekumbonanisha umhloniphe uNkulunkulu kungetela tibusiso egameni likaJesu tekuhamba ukhululekile uNkulunkulu uvulela iminyango leyavalwa egameni likaJesu. uNkulunkulu egameni likaJesu uyakugobonzelela nawutambonga simo sivuma noma singavumi. Athi ngisize Nkosi. Ngingasuki. Ah, etheni yami. Haleluya. Kuthiwa uma ngabe ufuna into yakho ilayini. Kwaba khona isikhathi basehlane egameni likaJesu, aqeda Jesu kushumayela. Nawufunda incwadi yaJohn egameni likaJesu. Haleluya. Base bayalamba lebebalalela livi laNkulunkulu. Kwabutakala ukuthi kenza bangaphiwa ini njengoba balayihlale. Nalokhu lokutholakala kuncane kakhulu egameni likaJesu. Kuthiwa Jesu egameni likaJesu nakareceive letinkwa naletinhlanti egameni likaJesu. Watithatha wase uyabonga. Ufuna kuthini kuwe? Sekabongile. Tinkwa tamultiply. Nawe namhlanje ufikile kule ndzawo. Egameni likaJesu. Naku lokuncane lokuphethe empilweni yakho. Bese uthi Nkosi ngiyabonga lokuthi ngiyaphila. Kutomultiply tintfo letinhle empilweni yakho. Kuthiwa bebathi nabahlephula kwanzi, nabahlephula kwanzi, nabahlephula kwanzi. Egameni likaJesu. Phela nawe uyasukuma uthi Nkosi ngiyabonga. Nkosi ngiyabonga. Egameni likaJesu. Nkosi ngiyabonga. Egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Lento yenteka lena. Egameni likaJesu kuba khona kuguquka empilweni yakho, kuba khona kusukuma kwetintfo empilweni yakho uma ubonga uNkulunkulu. Kunengi lokwentekako uma ubonga uNkulunkulu. Egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Na ubonga uNkulunkulu tintfo tiyenteka egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Wayibuta lendzaba kuJehoshaphat ngalelinye ilanga bahlaselwe ngemaMowabi ku-2 Chronicles 20:20 egameni likaJesu. Kuthiwa wakhuluma naNkulunkulu. Wabheka phansi wakhuluma naNkulunkulu egameni likaJesu. Asayaphendula emazulu egameni likaJesu. Egameni athi tihlelewi egameni likaJesu. Ekubongeni impendulo iyavela. Kuthiwa amaMowabi alwa odwa egameni likaJesu. Ngoba sewuthethe kubonga. Nawe namhla ngikunike i-assurance. Sibile ngetinyawo. Ake usukume uthi Nkosi ngiyakubonga. Nkosi ngiyakubonga. Egameni likaJesu umbonge noma ungakuhambeli kahle. Uthi Nkosi ngiyabonga. Egameni likaJesu lethi ngisekhaya emsebenzini Nkosi ngiyabonga. Ngoba nakubonga egameni likaJesu wena uphethe ikhiya. La kuvula wena khona kude lotawuvala. Egameni likaJesu. Sibile ngetinyawo. Egameni likaJesu. Sibile ngetinyawo. Egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu ngimultiply nakubonga wena. Uthi bese ngiyamultiply. Uthi ngiyayisukumisa ibhizinisi yakho uma ubonga wena. Ungi-honorisha egameni likaJesu. Kwaze kwathi angimemetele nakuhle mina. Kuthi kulokubonga notakwena namuhla nalokwendako manje kuneminyango levulekelako lengeke izivalwe umuntu egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thembekile uNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah. I-praise team isahlabelele egameni likaJesu. Bese uyambonga uNkulunkulu egameni likaJesu. Minyango itakuvulekela egameni likaJesu. Hallelujah. You Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Akekho Nkosi egameni likaJesu lesingambonga. Sibonga wena ngesinakakuna egameni likaJesu. Sikubonga Nkosi nangebapha bethu losiphekona. Sikubonga Nkosi nangemakhaya. Sikubonga Nkosi nangelibandla. Sikubonga Nkosi ngebethimba lethu. Sikubonga Nkosi nangebafundisi. Sikubonga Nkosi nangemisebenzi lesiyitholako. Siyakubonga, siyakubonga, siyakubonga. Wena usesinabekusasa senkosi. Sithi ludumo alube kuwe egameni likaJesu. Sithi ludumo Nkosi egameni likaJesu. Enkatimulo wakho egameni likaJesu. Babe siyabonga. We bless your name, Lord Jesus. Egameni likaJesu. Babe siyabonga. Babe siyabonga. Babe siyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Letayete kudumisa uNkulunkulu. Letayete kudumisa uNkulunkulu. Kuthiwa egameni likaJesu uJehoshafati badumisa uNkulunkulu. Egameni likaJesu baphakamisela idumo kuye. Bakhona ngoba egameni likaJesu. Letayete uNkulunkulu. Kuthiwa abantwana baka-Israyeli bomile bahlabelele egameni likaJesu bathi lihashi nekweliyabo konke sikuphaselwa kwavuleka lwandle lolubomvu egameni likaJesu bewelela ngesheya base bayadumisa egameni likaJesu. Thembekile uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Cela kuthandaza ngebandla nakathi Nkosi unakugcwalisele lukholo lwami njengana ikhonze lebephephephephe leyemdada enyaweni takho nami ngiyatata nami enyaweni ngemukela kuphila. Thank you, Jesus. Siphakamisa isandla sithi.